E ta bon pa e pueblo di Aruba pensa, si nos kier e interes mas abou, dis pa bisa ku nos haya interes mas abou anto pa nos por hasi nechi, anto pa pone slingers, pone balon, òf si nos ta para pa nos outonomia, kual ta e rason prinsipal ku awe Aruba ta e pais ku e ta den Karibe, próspero, avansando, inovativo, etc. Dus anos tin e posishon ku nos ta para pro pa mantene nos outonomia intakto, kontinuá na mesa di negosiashon ku Hulanda. E rason pa esaki ta pa Hulanda wake up su sentido komun i bisa nos a fia nan den un momento di pandemia, nos por kobra nan bèk, pasobra nos no ta pidiendo plaka por nada. Tenminste, mep ningun momento a bisa Hulanda ke e kier plaka por nada, manera ku AVV ta bisando. Mep ta bisando nos ke pag'é bèk, pero sin tur e normanan òf e preshon drakónikonan ku bo ta pone riba nos ku no ta nesesario. Dus, si Aruba ta fia na Merka, na merkado internashonal, tur tempu, pa ya di 39 aña kaba sin ningun di e rekisitonan aki, dikon diripiente awor ki Hulanda ke eksigí di nos tur e rekisitonan aki ku ta choka nos, modo di bisa, pa mi bisa krioyamente, anto pa nos por paga bek un 916 miyon florin ku nos a fia den tempu di pandemia. Dus e no ta husto, nos ta keda pará kontra di esaki, nos ta keda bisa gobièrnu di Aruba sigui negoshá ku e propósito ku e sentido komun hulandes por lanta den e negosiashon aki i bisa ku e debe aki tin di wòrdu pagá na un interes muchu mas mihor i sin tur e rekisitonan ku ta riba mesa awor aki.